Cov me mas nws noj tab cov loj tsis noj. Cov ob peb tug loj. Teev ib yam li lawv yus cov kaav na. Ntses heev tshaj plaws. Cov yus phi no thiab yus phi tshuaj taws them yog kav vwm thiab tej niag. Nyob nyob ntses no zaub yog muaj nyob hauv muab koj pub mas tas tas. Nkaus ntses no. Dim. Li no tsis tau, laj ntaus tau tau ob lub vas ob lub hmos. Ob lub vas mas thiaj sai. Yog ntau tim no yog. Koj ntau tim ko tas, koj ntau tim no, tim no tej nws nyob tim ko. Nws tuaj noj noj tid. Yuav tsis cov rau. Nej ua daim teb nrad zoo kawg, nej muab tseb tuab heev tsis kub hnab lawm. Zoo tshaj plaws sas. Wb cov tsab no sib heev os, thaum yub na ib dos no ib tsob. Nws muab hiam cov niag no, cov niag kab muab ntxov nplooj li, muab ua ua nws twb yuav luag tuag. Zoo heev tiag tsis hais li. Tuab heev. Hlais mas sij tso teg sij tso teg tag. Nej twb hlais tas na. Ntau tom koj yog. Ntau tim no qhov no nws tseem tuaj noj. Tsis paub peev tab, nej muab qhov tuab dhau nws qhov. Tsab no koj ntsia ua kab me koj twb tau uas 33 hnab mus ne. Tsab no zoo cov qhov. Tsab no tsis zoo dua. Tsab no lub sib. Ntses coob heev lub pas ntses no. Nco qab qhia neb tias kom neb tseb sib dhau. Rov qab ntaus tid, rov qab ntaus ib vas puag tim kawg thiab. Qhov muab khawb cov av hauv tuaj mas zoo heev. 33 hnab yog tsab no ib muag no, yog muag tag huv no tau 13 14 caug. Wb muag uas, wb muag 12 hnab twb tau uas 6 caug ne, los tias 7 caug ne. 33 hnab mas tau 17 18 caug tiag. Thaum qhov lawv yuav 12 ntses no loj, loj thawj mas na. Mas tsis tshua nqa tag los. Tsis muaj los tim no. Cuam kiag los pem no. Koj twb tias koj pob kws ne. Xyoo li xyoo kuv mam li muab pob kws ua nram qab ke pob kws. Tej zaum kuv yuav tau tuag 50 60 hnab thiab. Ua qhov ntawd tsis tau ho. Yog nws lam zoo diam diam ib yam li pem qab ke qhov kev txhub no mas pem ko mas zoo thiab os. Pem ko zoo thiab pem ko muaj hnab kawg thiab os. Pem hav zoo heev os. Tsis tau kiag sab nram qaum kev no. Nyob qhov tom neb cog yog pob kws ntxiv. Sab no foom ua zaj tom ko zoo heev. Tsis tau noj, yaj hmo ntuj cua tuaj nqis hav los cua tuaj pem roob tuaj mus nrad tsis los nrad los. Kuv yaj txog 11 12 sib tag hmo ho. Koj tej tsis ciab ub. Yam. Tsis tus ciab li. Xav foom. Nyiaj tsis txaus. Nej muaj ib cib pas tsag. Mas tau os, yim thiab. Lwm hnub yog kuv ua tsev no, koj nyob no, thaum twg tsis muaj no kuv tuaj ntaus, thaum twg ua tau tsev tas mas koob mas them na. Npaj tsev no tab tshuav. Koj yeej 13 mas mus khaws yog tsis muaj kev lawm muaj na. Sab pem tsev npua.